Tal nono an, ai dîs dal 10imo mês, mi rivà la peraule dal Signôr. Fi dal om, segniti la zornade di vuê, propit chê di vuê. Il re di Babilonie i dà la gafe a Gjerusalem, propit vuê. Po met jù une parabule pe cjase cjaviestre. Disi: Il Signôr, gno Diu, al dîs cussì: Met sore, met sore la cite, e strucje dentri aghe, met dentri tocs di cjar, ducj tocs bogns, cuesse e spale. Po jemplile di vues, dai miôrs. Cjol il miôr dal trop. E po met sot un biel grum di lens, fâs cuei chei tocs, fâs boli dentri ancje i vues. Par chel il Signôr, gno Diu, al dîs cussì: Citât plene di sanc e disgraciade, cite inrusinide, cuntun rusin che nol ûl lâ jù, che anzit e piart i soi tocs, i soi tocs di cjar. No je colade parsore di jê la bruscjete, di fat dentri vie e à sanc. Tu lu âs strucjât suntune piere slisse, no tu lu âs strucjât par tiare, che al rivi a taponâlu il pulvin. Cussì mi montarà la fumate e si fasarà svindic. O ai lassât il so sanc su la piere slisse, par no che al sedi taponât. Par chel il Signôr, gno Diu, al dîs cussì: Citât plene di sanc e disgraciade, jo in persone o fasarai une tasse, o portarai dongje ancjemò lens, o impiarai il fûc, o sistemarai la cjar, o strucjarai il brût e i vues a saran brusâts. Le metarai vueide su lis boris, par che si scjaldi, e il so ramp al brusi, e si fondi dute la sô sporcjetât, e il so rusin al ledi jù. Ma nol ûl lâ jù dut chel rusin, il rusin che al è sul fûc. Za che te tô sporcjetât vergognose o ai volût smondeâti, e no tu ti sês lassade smondeâ de tô sporcjetât, cumò no ti smondearai plui, fin che no varai sbrocade la mê rabie cuintri di te. Jo, il Signôr, o ai fevelât, la mê peraule e je partide, e le metarai in vore. No mi fermarai, no varai remission, no varai dûl. Ti judicarai seont la tô condote e lis tôs voris. Sentence dal Signôr, gno Diu. Mi rivà la peraule dal Signôr. Fi dal om, cumò ti portarai vie la gjonde dai toi voi tune disgracie. Ma no sta vaî, no sta craçâ, no sta lagrimâ. Gem, sta cidin, ma no sta fâ il corot dai muarts. Peiti il to turbant, metiti i sandui tai pîts, no sta cuvierziti la barbe e no sta mangjâ il pan dal corot. A buinore i ai fevelât al popul, e sore sere mi è muarte la femine. Tal indoman o ai fat come che mi ere stât ordenât. Il popul mi à dite: No vuelistu sclarînus ce che al ûl dî ce che tu sês daûr a fâ? Alore jo i ai rispuindût: Mi è rivade la peraule dal Signôr. Disi a la cjase di Israel: Il Signôr, gno Diu, al dîs cussì: Stait vuardâts, jo o profani il gno santuari, braure de mê fuarce, gjonde dai vuestris voi e passion des vuestris animis, e i fîs e lis fiis che o vês lassât ventilâ a colaran di spade. E vualtris o fasarês come che o ai fat jo. No si cuvierzarês la barbe, no mangjarês il pan dal corot. O tegnarês sul cjâf il vuestri turbant e i sandui tai pîts. No vaiarês, no craçarês, o gemarês tai vuestris pecjâts, si lamentarês un cul altri. Ezechiel al sarà par vualtris un spieli, o fasarês precîs che al à fat lui, E cuant che us capitarà chest, o ricognossarês che jo o soi Adonai il Signôr. Par chel che ti rivuarde te, fi dal om, cuant che ur varai portade vie la fuartece, la ligrie dal lôr lusso, il gust dai lôr voi, la passion des lôr animis, i lôr fîs e lis lôr fiis, in chê volte al rivarà di te un di chei restâts, par che lis tôs orelis a scoltin. In chê volte la tô bocje si vierzarà cun chel che al è restât, e tu fevelarâs, no tu sarâs plui mut. Tu sarâs par lôr un spieli, e o ricognossarês che jo o soi il Signôr.